I vekpi in ah simkhawm ni le, khat, nih, thum. Note tungah a hong kilhsa bangin ama sungah zung thuk kha unla, ama deihna bangin nungta in, na upna uh ah khauh semsem in, lungdam takin om un. Lungdam takin om un, ci-in ah tutung pen Pasian in ah thupha hong pia in ah lungdamna, lungdam kum ci-in ah thubulphuh mah bangin ah lungdam taka om nadingin ah a kitangsam le i lungdam theih nading thu pawlkhat a tomin ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin Topa sungah lungdamna cih thulu hong guang in ah Topa sungah lungdam ngiat ding. I nuntakna pen khat veivei mi tungah lungdam leng maw, bei pahpah. Tuni bang kei biakinn kong pai pen, biakinn le hih i kikhop, i kipat ma ciang pen ka lungdamna a bei hi zen ahi ve, zetna. Khaita mawtaw pen lampi ah kinusia, ai cia. Kei buai cih taka buai. Suakta vet lo, kuamah zong hopih thei lo. Hong hencip. Topan ka lungdam ding pen hong dal lua. Tua pen tun ka theih theih takteh, Topa in ah tua i nasep ding, tua, koima tui tawm pia pak mai deuh. Tua i kha nasep ding pen dawimangpa'n hong haza mahmah in, tua teng na hi lel ding hi, khut bengin Satan gal zo, do ngiat ding hi. Halleluiah. Amen, amen, amen. Phatna la sungah, worship sungah suakta lua hi ta. Ka lungkhamna khempeuh hong veng in. Tua tengin hong hen lel tak hangin Topan tuni-in ah lungdamna mah hong guan kik veve. Halleluiah. Topan Sia Pum zangin, hih teng nong hih ding ci mawk, bang hun a hun sawt si ci-in, a tungah pen nawngkai sa pian kai ve. Ahi, a bang hi lel taka le ci. Na gen zong tam mah si a ci nuam pian kai ve. Ahi hang, tua i sep in i pawlpi nosuahna mahmah hong suak ding hi. Tua ahih manin na neng khat ahih hangin tuni-in ah Pasian ading, Pasian minthan nading ci-a i sepkhak khat in i nosuahna le i lungdamna hi zen hi. I tate khawng mission hong kuan nawn vet kei leh nguai, khasiathuai mahmah ding hi hang ei pawlpi. En bel bang teng sem hiam ci-in lungkham. Ahi hang mission kuan nuam mah, Lai Siangtho sang khawng hong kah nop lai siah lungdam ding hi hang. Amen. Khut beng ziahziah ni. I lungdam naisak ding hi hang tua pen. Tua ahih manin Topa sungah i lungdamna pen tuni-in ah bang gen nuam masa pen ka hiam cih leh, Topa sungah i lungdam nop taktak a, Topa sungah a tawntunga i khamuan nop leh Topa beel ding hi hang. Amen. Topa beel ding hi hang. Nguai, mi beel i cih ciangin ah a kuate kibeel ai ta? Mi beel i takteh a kuate kibeel ai ta? A liante. Ei sanga a hat zawte a kibeel ahi ve. Ei sanga a pil zawte, ei sanga a siam zawte, ei sanga a thakhauh zawte a kibeel hi. Tua ahih man i Lai Siangtho sungah en le hang, a next ang paisak vo le, tuni remote tawi kha lo ing in ah. Late 105na tang 4na ah, Topa le ama huh ding zon belhin nei unla, a tawntungin ama maipha, ama maipha zong niloh un ci. Nguai, mi mai, mi mai i biak pen ken hamsa sa mahmah kai ve. Ka nuntakna sungah zawng mahmah kai cianga sangkahna ah, mun khat bangah pen kal 5 bang om in ah, inn nasep teng sem ziahziah, zunbuk khawng, pakan khawng sawp kei. Tua pen ka sangkahna ah hong huh ding ut kai ciangah amau a beel kai ve. Ai, ka pai ding takteh sumte lem mel kei in, tutung lem nai kei, kal 2 khawng na ngak lai leh sum lem inteh hong ci cia. Tua kal nih ngak leng kei sang tawp ding ka hih ciang pai loh phamawh. Mite beel lehang a lem hun bek le a neih le a val ciang bekin hong huh zo a, a yang i Pasian kiangah huhna ngenin beel lehang i kisap hunah hong huh i Pasian ahi hi. I deih hunin, i lungkham hunin, i kisap hunin, aman hong huh den, a hun laptakah hong huh den i Pasian hi-in ah, a tawntungah aman a neih loh hun hi loin a tawntungin maipha tawh hong dawntuah i Topa hi. Tunin ei teng bang Pasian i zon zawh man ci leng nguai. Tunin Pasian i zon zawh man hi leng nguai, ei teng hih lai-ah i om dia? Nguai, thunget a thupi na? Thunget a thupi na? Na ngen uh na? No le no na kidong vo. I pawlpi in ah tu sung teng ko thu ngen kei ve uh a, thu ngen in ah tha ngah mahmah. Topa mah beel ni ci-in ah thu kingen in ah, nguai, ka pianthakna uh, a nidanga ka pianthaknate uh ka pulak uh le nguai, pawlkhat bangin action ang pian maw, nuih a tha ngah lua kei ve uh a. Tuibuk muam dan, khaini muam dan, i lam dan action a kipia. Ute naute, Pasian mah i belh kei leh tuni-in ah thungen hoih lua i nget lohpi. Thungen thupi lua, vangliatna tawh kidim ci i pai kei lohpi bang cih mawk ding. Ahi zongin i Pasian hong it ahih manin, aman i nget simin, huhna i nget simin, i koh simin, ei kitangsapna bangin hong pia ahih manin ah, Pasian tungah tukum sung lungdam kumah i lungdam nadingin Pasian beel ngiat ding hi hang. Halleluiah. La sungah beel aw, beel aw, beel aw, lim bang beel aw cih khat om mate. Beel aw, beel aw, beel aw, lim bang beel aw ci. Beel aw, beel aw, beel aw ci-in ah nawh cih leng bang kingah nawn lo mate. In tuni-in ah Pasian i lungdam nadingin ah Pasian beel tawntung ni. Ama maipha mah zon sawm ni. Ama anglum mah zuan ni. Nguai, i tate i sat khawng ciangin ah bang ci ei ta? I tate i sat hang a taisuak na? Thu na nget loh cianga, haksatna na tuah cianga thu ngen zel ahi hang i Pasian hong nawlkhin ngei lo. I tate pen sat leng i ang hong zuan. Tua mah bangin tuni-in i Pasian ang na zot den nak leh tuni-in nang a bit ding na hi hi. I nu i pa i belh mah bangin i Pasian mah na belh den nak leh tuni-in khangnote na nuntakna uh a bit ding ahi hi. Khat veivei bel en i belh nop tam hi. Ka gen nop tam simin a zom pai ni maw. Late 34 tang 8na sungah, Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam hi. Nu le pate, sanggamte, a dang beel kei ni. Siate zong hong beel kei un. Belhtak kei un. Tuzing bang i lungkham ahih ciangin kiopih man lo, i lungkham, i maisim kei hi maw, nak belhtak loh luai veng. Ahi hang i Pasian belhtakin i Pasian hoih ahih manin, tua Pasian beel i hih manin ah, amah i belh manin eite a lungdam dingte hi hang. Amen. Siapa in ama huh zawh ciang hong pia kha, huhna hong pia thei inteh. I nu i pa in ama hih zawh ciang pia zo inteh. Ahi hang amah a beel mite. Tua tak ciang hi lai a thupi mahmah kammal pen bang hiam cih leh kikhawl phot. Pasian tawh i kikholh ding thupi mahmah hi i nuntakna ah. Kikhawl lopi a, kimu phet a, i kikholh kei leh kimu phet a i huat pawlkhat om hi. A hong ngei om ding hi hang. Mi i muh dahdah mahmah zong om thei hi. Ahi zongin tuni-in ah Pasian tawh kikhawl i cih ciangin, tuni-in ah Pasian tawh kikholhna pen bang hi dingin i um mawh, khangnote gen sin ua le. Pasian tawh kikhawl i cih pen bang hi dingin i um mawh? Ha? Nisim a kua tawh kikhawl? Kiho. Khe, lungdam. Khut beng ni. Kikhawl i cih ciangin ah bang ci ta? Kiho. Tua Facebook sungah lawmten tansak ngawp in ah nungakte tangvalte hel dan ding ka gen pen. i kihoho kul, i kikholhkholh kul, i kigengen kul hi lo hiam maw teng uai? Pasian tawh i kihoho a, i kikholhkholh le ama zia kitel semsem in, i kiho mel kei le kitel lo. Tua cianga message bek cing lo. Message bek ahih leh cing lo, tua ciang kikholh kul. Tua ahih manin tuninah khangnote, nu le pate, Pasian tawh kikhawl ni. Bang tawh kikhawl ding? Thu ngen ni. Bang tawh kikhawl ding? Pasian mite mah tawh zong kikhawl ni. Halleluiah. Nang hong lampha lo, Pasian mi, Pasian deihdan tawh kituak lo khangnote pe lo. Halleluiah. Pasian mi, Pasian a it, biakinn a tungte, phatna la a sa nuamte, Pasian a zahtak mite mah tawh nong kikholh pen zong Pasian tawh kikhawl hi ci khangnote. Tua ahih manin nu le pate zong tua mah hi. I lawmte nong siasak kei ci hang ei, ahi hang i lawmte tawh zu nene khat tawh i kithuah nak leh zu kini khan nen mek ahi ve. Ya zu bel ka tansa hi inah ka nek loh kha thum pha in duh mel khol keng cia na nehneh nak leh nai lua ta. Nai lua ta. Dawn ding nai lua ta. Nu le pate, na lung a dam nop leh kikhel in. Halleluiah. Zongsat hoih lo na sak, na kikholhpih hoih lo na sak, paisan in. Halleluiah. Nusia in, taisan in. I Pasian in hong tonpih leh nang thupha ngah zaw ding hi teh. I lawmte i anat luat mana ei thong a kitung thei hi lai hi. Nu le pate, Pasian tawh kikhawl phot ni. Biakinn hong pai photphot un. Pasian mite tawh hong kikhawl photphot un. Siate tawh hong kikhawl photphot un. Upate tawh hong kikhawl photphot un. Pasian tawh, Pasian mite mah zong kikhawl tangtang ni, kikhawl khawm ni. Tua hi leh i lungdam ding hi. A nihna ka pulak nop pen teci pang ding hi hang. Teci panna pen thupi mahmah inah, tua teci panna in ei hong kipsaksak ahi hi. Bang hangah evangelist-te pen tun khaitawng bang hun i piak khak loh hanga, khaitawng bang thu gen leh a gen ding phul den, gen den, bang hang ahi ta? Teci pang den ahih cianga tua teci in amah tha guan den. Halleluiah. Amah kipsak den. Amah le Pasian kinaisak den. Ei pen teci pang lo hih cianga, a piangthak lo dana om, a piangthak dana om. I teci panna inah ei hong kipsak ngiat hi. Teci a pang ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih lai-ah Sawltak a lian 8na sungah i et tak ciangin ah hih pen Paulu inah Stephen a den lup khit tak ciangin ah hih Lai Siangtho hi inah, tua lai-ah Paulu inah Khristian tapidawte bawlsia inah hong om uh tak ciangin ah nungzui khempeuh lau inah kithehthang uh hi. Tua lai munah Philip inah Samaria lamah amah gospel hong pai inah aman lungdamna thu hong genin teci hong pang veve. Teci hong pan tak ciangin, hih Samaria gam sungah teci hong pan tak ciangin, a khua sungah dawite kihawlkhia inah mi khempeuh in Jesu itna thu thei-in lungdam mahmah uh hi. Halleluiah. Tunin i lungdamna pen in Jesu thu i gen nai ta hen. Tedim labu sungah, ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni loin, ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni loin. I haksat mahmah laitakin thu ngen thei lo hi hang. I lungkham mahmah laitakin thu ngen thei lo hi hang. I dah mahmah laitakin thu ngen zo lo hi hang. Ahi hang phatna la na sa thei hi. Phatna tawh teci pangin, na pianthakna teci pangin, Jesu hong lawnna thu teci pangin, Pasian hong ompihna, hong lamlahna, hong makaihna, thupha hong piakna teci pangin. Philip in hih teci hong pan khit tak ciangin Kha Siangtho in hopihna, Gaza lampi ah pai inla lungdamna thu gen in cih thu hong zak tak ciangin Gaza lampi ah hong pai a, Ethiopia mi mangvompi khat mu hi. Tua a muh tak ciang tua in ah Lai Siangtho Isaiah sungah Lai Siangtho Jesu thu a kigenna thu simsim ahih manin ah a zak ciangin ah, hih thu na tel hiam ci-in ah Philip in a dot tak ciangin tel keng. Tua tak ciangin Philip in ah, hih pen maw, a nungta Jesu hi in ah, ka uppa uh hi in ah, Judah ten kumpi dingah a lametpa uh hi in maw, Ahi hang tua dan hong hi loin amah pen Pasian Tapa mawh nei mite hong honkhia ding na hi zaw in, leitung kumpi ding hi loin hong tanin hong it in ci-a a gen ciangin ah Ethiopia mangpa piangthakin teci panna in Ethiopia kha man hi. Halleluiah. Tunin na teci panna in mivom mikangte kha man ta hen. Jesu thu na genna, na pulakna hangin ah mite in Jesu muhlawh ngiat ta hen. A muhlawh nak leh tunin nang lungdam ding hi teh. A thumna hong pai ziau ning in ah, maitai ding. Tukum lungdam kum ah maitai ni ei nguai, nguai na ki-en sin vua, maitai ni ei na kici sin vua. Sia Khai in pen maitaina ka hanciam ngiat ding ci a ve tukum maw. Khat veivei ei bangmah ngaihsun heh tak lopi khawng i mai ngum kei e. I mai sim kei. Amah en unla, Late 34 tang 5-na, amah en unla, maitai un, tua hi leh na mai uh zum ngei lo ding hi ci. Ute naute, i nuih khutkhutna bang ai ta? TikTok en in, ci-in ah. A hai hiam ci leng, Facebook en lua hi zen hi ve. A kuaman lah muhpih lo, lawmten lah ut bangbang bawl ta. Hong pai ve, hong hawh ve, ci, man vet lo, ci-in phone en hi leltak. I phone ah, i TikTok ah, khangnote nui khutkhut hi hang, maitai hi hang, lam kei hi hang. Kei bang ka taten lampih zel le, i innkuan tanga lam ding ci-in TikTok ah ci-in i cian pai pe. A deihna uh ai cianga zui in khat veivei lampih hai hai kai ve, a yang hai kisa mahmah hing. Ka tate ka thu hong zuih kik ding ka ut man bekin hai kisa mahmah hing. Pasian mai-ah lam nuam zaw hing. Halleluiah, khut bengin Topa pahtawi ni. Khangnote, TikTok mai khawngah, video mai khawngah i lamlam sangin biakinn sung khawngah lamlam lel ni. Halleluiah. I lamlamna video khawng, Pasian i phatna khawng ten zaw ni. Subscribe tampi ngah khawng thupi kei. Tuate i kah nading hi thei zaw ahi. Tuate i dah nading hi thei zaw ahi. Tunin amah en unla, phone enin maitai hi loin Jesu enin a maitai dingte hi hang. I Pasian enin, i Pasian hoihna enin, i Pasian letna enin, i Pasian vangliatna, ama sepna, ama gualzawhna, ama sisan, ama thawhkikna, ama vangliatna ena mai a tai dingte hi hang. Hih leitung lungkhamna, hih leitung lungzinna, hih leitung mangbatna, hih leitung lungpatauhna khempeuhte pen a mai-ah ei a tai ding, maitai ngiat a, a nuihsan zo dingte hi veng aw. Hai thakhatin a nui dih ni. Nui lel in cih la thupi mahmah mate. Hih leitung hun tom lua hi, nui lel in. Tuninah i zongsatna khawng na kikhel sawm leh na zat man nui lel in. Halleluiah. Jesu min tawh kong nuihsan hi ci lel in. Ei a gualzo dingte hi hang. Thumthum i la sung bang hi ta. A gualzo bang hi ta. Sia Mung Tawng dana ka la deih mah pen mangngilh veng aw. Sia Mung Tawngte zong a innkuan vua Ebenezer san vua mina a patna banga le ci thiat se maw. A gualzote i hih manin tuninah nui lel in, i haksatnate nuihsan lel in. Lungkhamin ngaihsun ken, buaina pen a tawntungin buai nai lo a, veng den hi. Maigum sawm se ken, kantan lel in. A nihna maitaina in cidamsak a, maigum tawntungna in guhtui kangsak. Tunin lungdam kumah na haksatnate nuihsan in, na leibate zong nuihsan lel in. Halleluiah. I leiba khawng loh zo tuan lopi ngaihsut sawng ang banga a metna mate. Nui ve vua. Hi lo maw? I credit khawng loh zo tuan lopi bang lungkhampih ding, i cina ngam tuan lopi. Nui le lo. Halleluiah. Hih leltak maw ka zawh lah ding ci le lo. Amen. Hih leltak maw ka loh zawh loh ding ci le lo. Patau kei o, i Topa in hong ompih nak le loh zo ding hi ci ei. Tua ahih man a hi thei lo ding, a piang pahpah lo, i hih zawh loh pen en lungkham ngaihsut, bat laklak, bat laklak, bat laklak. Tu laitak bang kam gen leng, vanleng kuan tengah natna kizel mang ci, la khol pong maw. Ei tawh kisai lo. A ut ban natna om hen, tuate tungah gualzo dingte hi hang. Maitai lel in, tukum sung maitai in. Maitai ngiat in. A tawpna pen ah, mang nung in ah kong gen in ah, i mangngilh ding. I mangngilh ding nung in ah gen ang. Tu in ah i phawk ding, mangngilh loh ding tuni in ah hong gen nuam ing. I nuntakna sungah i maitai theih nadingin ah i phawk ding pen bang hiam cih leh Jesu gualzawhna hi ei, i phawk ding. Jesu hong sepsaksa hi ei, i phawk ding. Jesu in nang hong it den, Jesu in nang hong ngai den, Jesu in nang hong tonpih nuam den, Jesu in nang thupha hong pia nuam den. Ahi hang dawimangpa in ah hong haza, na lungnopna hong guksak nuam, na lungdamna hong guksak nuam, na pianthakna a piangthak lo banga nang hong buaisak nuam. Aman na lungnopna hong guksak nuam. Tua pen phawk den in, mangngilh ken. Tua na hih nak leh na nuntakna sungah, na Christian life ah nui zo ding hi teh. Nguai a nui, nui, nui a, a heh mahmah cih tawm mahmah maw pawlkhat. A hiang pawlkhat a siam vanglakte bel a heh ciang nui mawk ahi ve. Tua pen bel a zom pen lauhuai mahmah. In lauhuai mahmah tuate. Ahi hang mikim tuni in ah Jesu hangah a nui zo dingte hi i gen nop pen maw. En i tagah khawng gengen, tuate mangngilh ding hong gen khin ing. Tua sangin tuni in ah nang mi bang lo, nang mi cing lo, pil lo, siam lo, hat lo. I hat loh dan, e-on ciangah, company a nai pen e-on ciangah gen leng, Benete hatna zong i tuk lohpi mate nguai. Amau numei hang hat mahmah hi ven. Pek banban hi ven. A hat pen hi lecin hong kitel lo ding a. Ahi hang na hat pen loh hangin Jesu hanga tung na i lam theih lecin na lungdam lo a om lo ding hi. Na nuntakna tawh i nasepte khawng ngaihsun ve vo, i nute bang thupi ka sak mahmah, i khuak bel a hat dan maw. Tua diagramte bang hong et theuh pen ken thupi sa lua, min engineeringte i sep hi in tun, kei ta khai tate ciang inn sak vat leng amau a thei mel lo ahi ve. Ahi hang i nuten hi lai red huai za, hi lai green, hi lai blue, hi lai a box pai ing cin. Theih ci taka thei. Ute naute, Jesu hang hi ve aw. I Pasian in tua na theih zawh nading a pilna hong guanguan in, a Mangpau thei lo napi cin, nasep hoih mahmah hong guan, inn hoih mahmah hong guan. Tua pen thupha bek hi lai. Ahi hang tuate sangin a manpha zaw Jesu in nang hong pia in, a itna laigelh hong pia vilvil a, tua ngaihsun lecin, tua phawk kik den lecin, tua na pianthakna phawk kik den in, teci pang den inla, maitai den inla, Topa kiangah mangngilh loh dingte, aw Topa hong phawksak den in ci-in ah thu na nget nak leh, i mangngilh loh dingte i mangngilh loh tak ciangin ah Topa sungah lungdamna tawh kidim den ding hi hang. I pulak kammalte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nguai, i vekpi in ah dingto ni. Tuni nang Jesu tatsa, Jesu hotkhiatsa na hi hi. Sisan tawh a kiciamtehsa, sisan tawh hong kitansa, gupngahnu, gupngahpa na hih manin, tuni in ah nang bang laulau ding na hi hiam? Bang phunphun ding na hi hiam? Bang patautau ding na hi hiam? Hih ciang hong tonpih pan na mailam khempeuh zong tavuan a la zo pa hi. Na sih khit ciang nangawn a tavuan a la ding pan tua na nuntak sung tavuan a la zo lua i Topa Pasian ahi hi. Amah vangliatna tawh kidim hi. Tuni-a na lelh mahmah, na zongsatna hoih lo khat peuhpeuh zong lungkhamhuai lo lua hi. Nui lel in, nuihsan lel in, do lel in, halleluiah. I Topa in tua lungdamna sungah na om nak leh hong zosak lel ding hi. Nang ut hi kei, dawimangpa hong khemna bek hi. Dawimangpa thang bek hi. Tua panin a suakta dingin Topa in thupha hong pia inla, a lungdam ngiatsa in ah inn lam a zuan kim dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.